In this lesson, we learned some key phrases for seeking clarification and help with your Spanish. So let's start with some new phrases. Entiendo. The word entiendo means I understand, but the word for I, which is yo, is not needed as the final O of entiendo signals I. To say I don't understand, place no before the verb. No entiendo. I don't understand. No entiendo. Or you might hear these different versions. Perdón, no entiendo. Or perdone, no entiendo. They both mean the same. I'm sorry, I don't understand. But one is informal and the other one is formal. Alright, let's continue. Spanish people tend to speak fast, so this next two phrases might come in handy. ¿Puede repetir, por favor? Can you repeat it, please? ¿Puede repetir, por favor? Más despacio, por favor. More slowly, please. Más despacio, por favor. And when you are in Spain, I'm sure you will use and hear these next ones a lot. ¿Habla usted inglés? Do you speak English? Would be the formal. Or ¿hablas inglés? Do you speak English? Would be informal. No hablo inglés. I don't speak English. No hablo inglés. ¿Habla usted español? Do you speak Spanish? Would be the formal. ¿Habla usted español? Or ¿hablas español? Do you speak Spanish? Would be informal. And you can say one of the following. Sí, hablo español. Or no hablo español. Or if you remember the phrase we learned before, lo siento, you can say lo siento, no hablo muy bien español. Okay, we learned again lots of new phrases, so let's practice everything we learned so far. I will say it first and I'll pause to give you time to repeat it, then I will say it again. Let's practice. Repeat after me. Perdón, no entiendo. Perdón, no entiendo. Perdone, no entiendo. Perdone, no entiendo. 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 No entiendo. No entiendo. ¿Puede repetir, por favor? ¿Puede repetir, por favor? Más despacio, por favor. Más despacio, por favor. ¿Habla usted inglés? ¿Habla usted inglés? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? No hablo inglés. No hablo inglés. ¿Habla usted español? ¿Habla usted español? ¿Hablas español? ¿Hablas español? Sí, hablo español. Sí, hablo español. No hablo español. No hablo español. Lo siento, no hablo muy bien español. Lo siento, no hablo muy bien español. Alright, before we wrap up this lesson, let's read the conversation together, and I'm sure you understand everything because we learned all these phrases before. Hola, buenas tardes, ¿qué tal? Muy bien, gracias. ¿Y tú? Muy bien. ¿Habla usted español? Lo siento, no hablo muy bien español. ¿De dónde eres? Soy del Reino Unido. Muy bien. ¿Cómo se llama usted? Me llamo Julia. Julia Smith. ¿Y usted? Me llamo Carlos Sánchez. Perdone, no entiendo. ¿Puede repetir, por favor? Me llamo Carlos Sánchez. Entiendo. ¿Habla usted inglés? No, lo siento. No hablo inglés. And that's the end of this lesson. We learned a lot. If you want, you can repeat the whole lesson again. It's up to you. Or you can move on to the next one.